yaseng wirid, yasengnge wirid, makkeda to panritata yasengnge wirid, 2 taung siola-ola tuli ipegau iyaro jama-jamang. Sempajang duhaki misalnya. 2 taunni iyaro sempajang duhata tuli ipegau. Itu namanya adalah wirid. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao riase, melewati langit pertama, langit kedua, sampai langit ketujuh. Engka maneng hikmah ri lalenna. Parinota dengan niat karena Puang Allah Ta'ala, melo panrengeng keluargata nasibawa madeceng, melo panrengeng wija-wijatta nasibawa madeceng, tomatoatta nasibawa madeceng. Jaminanna Nabitta. Iye wanita de nanre afinna ranaka. Jaji aja tapakkurennu makkeda iyaro jama-jamang linoe narekko ijamai nasibawai niat madeceng, jaminanna ki Nabitta makkeda de nanrei olita afinna ranaka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Yang terhormat Bapak Koordinator Wilayah Pendidikan dan Kebudayaan Kecamatan Belawa. Yang kami hormati Ketua Komite beserta dengan para anggota UPTD SDN 284 Sappa. Yang kami hormati teman-teman dari kepala sekolah yang sempat hadir. Yang kami hormati Kepala UPTD SD Negeri 284 Sappa beserta dengan teman-teman pendidik, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba nafakketotorinna ri lalenna iye essoe maddeppu-deppungeng ri lalenna iye sikolanna wijatta untuk memperingati Isra nennia Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri lalenna Isra nennia Mi'raj'e, dua tellu aggurung natampu ri lalenna. Iweddingnge riala mancaji barakka masse ri seseta idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko iritai sejarah, makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempona nalaksanakan riasengnge Isra, dijemputlah oleh malaikat Jibril. Nainappa nalanjutkan perjalanan dari Masjidil Haram ke masjid, ke Madinah. Lebbu'i Madinah, kemudian ke Baitul Maqdis. Kemudian dari Baitul Maqdis ke Bethlehem. Dari Bethlehem ke Masjidil Aqsa. Lettu'i ri Masjidil Aqsa, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji imam di Masjidil Aqsa, kemudian di belakangnya nabi-nabi mappammula Nabi Adam sampai pangulutta Nabi Isa, iyaro mancaji makmum ri munrinna. Aga agguru ri lalenna rekkoe makkeda, iyaro riasengnge sempajang tania jama-jama baru. Nasaba sininna nabi-nabi engka ri yolona Nabitta, mulai dari Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa, nisseng mettoni nennia purani napegau biasanya sempajang. Jaji narekko engka tau melo malebbi pada nabi-nabie, patettongi sempajang. Ko engka tau tuli melo naseng malebbi na de nassempajang, de nulle malebbi itu. Iya. Nabi-nabi napatettongi sempajangnge, de gaga nabi de napegau'i riasengnge sempajang. Maka iyaro sempajang lima wettue ipegau'e, sempajanna nabi-nabi engkae ri yolona Nabitta. Sempajang subuh. Yang mula-mula melaksanakan sholat subuh adalah Nabi Adam. Ero tempona ro lepessu pole ri suruga. Kemudian tuli mello toba'i pangulutta Nabi Adam. Sehingga itarimai toba'na pangulutta Nabi Adam tempona wettu subuh. Nah, iyanaro nassempajang dua rakaat pangulutta Nabi Adam nasaba sukkuru'i leitarima ello toba'na ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga massempajang dua rakaat. Nah, iyanaro asal mulana sempajang subuh. Sempajang loroe. Sempajanna pangulutta Nabi Ibrahim. Iyaro pangulutta Nabi Ibrahim, tempona ro isuro ri Puang Allah Ta'ala untuk makkarobangngi Nabi Ismail kecil waktu itu. Sebab pura napau pangulutta Nabi Ibrahim makkeda, narekko engka anakku, namo anakku wakkarobatto, narekko Puang Allah Ta'ala suroka. Sebab iyaro Nabi Ibrahim malemma ladde makkaroba. Nabi Ibrahim maka labo. Onro labona Nabi Ibrahim de namelo manre narekko degaga tamunna. Apo saisanna idi, kalamanna mapperri-perriki manre ko katamu. Nabi Ibrahim sappai tau, nainappa dewa sibawa manre. Engka nengka sewwa wettu nakkarobangngi bembalana 300. Depa namega nasedding makkaroba si sapi 300. Depa namega nasedding makkaroba si unta 300. Weh, sininna tauwe takkajanna maneng. Kammaje ko 300 nakkaroba tauwe. Idi laginna siddi mi sapi messa makkaroba. Weh, kana dina. Pak ada siddi sapi messa misalnya. Nabi Ibrahim 300 gembala, 300 sapi, 300 unta na nakkarobang, makkedamana tauwe mita ri wettuero, bahkan malaikat, luar biasa Nabi Ibrahim. Aga napoada Nabi Ibrahim, "Bennengngi engka wijakku, bennengngi engka wijakku, namo wijakku wakkoro-wakkoro, narekko Puang Allah Ta'ala suroka." Biasa ji rupa tauwe makkoro ko degaga, ipau maneng. Kongka motoro'ku rajin kalau masigi e. Tanyana motoro rappunna oto naula liwe masigi e. Ya, biasa kejadian, biasa kejadian. Iyanaro tempona engkana jajini Nabi Ismail ketika berumur 12 tahun. Parengngerangi Puang Allah Ta'ala, "Eh, Ibrahim, pura mupuada, meloko makkarobangngi anakmu, paddupai jancimmu, eh, Ibrahim." Akhirnya, iyaro Nabi Ibrahim parengngerangi ri Puang Allah Ta'ala tellungesso. Iyanaro mappuasa. Tellungesso pangulutta Nabi Ibrahim mappuasa. 8, 9 Zulhijjah, kemudian mappuasai pada 10 Zulhijjah setengah. Tamai sempajang meloi makkarobangngi Nabi Ibrahim, anakna Ismail kecil waktu itu. Kira-kira yolona loro namelo makkaroba, de najaji makkaroba, diganti dengan kibas dari surga. Lengko makkutana, makkutana, kibas ke surga. Iyaro kibas pole ke surga, Iyaro kibase'na ana'na Nabi Adam, ana'na Nabi Adam, itu pada kisah itu kisahna. Iyaro ana'na Nabi Adam engka macantik, engka de' nacantik. Iyaro langi dua oroane massulessureng, melo maneng bene macantik. Akhirnya diperintahkan oleh ayahnya, akkarobakko nigi-nigi tarima karobana iyaro ku bene macantik. Akhirnya, iyaro siddie tiwi kibasa bembe kaminang makessingnge weddingngi akkaroba. Iyaro siddie tiwi gandum-gandum macarepa. Akhirnya, iyaro itarima karobana kibasae, engka cahaya nonno pole ri langie, malai iyaro kibasae, iyanaro kibasae itiwi lao suruga. Nah, iyanaro nangnge bembe itiwi lao suruga. Akhirnya tempona nanangnge melo yakkarobang Ismail, de' najaji, iyanaro nala malaikat Jibril kibasana anakna pangulutta Nabi Adam, nassabirengngi Nabi Ismail alaihi salam. Akhirnya de' najaji akkarobang. Purai rekkuero, lesang ngessoi tamai wettu loroe, akkoniro nassempajang loro pangulutta Nabi Ibrahim patang rakang. Maka lahirlah salat duhur. Sempajang asarang, sempajanna pangulutta Nabi Yunus. Tempona Nabi Yunus yanre ko balewe, yapparoangngi messu. Messu memeng. Ri wettu sempajang asarae messui pole ri balewe, iyanaro nasempajang patang rakang. Tanra sukkurukenna. Sempajang mangaribie, sempajanna Nabi Isa. Ero Nabi Isa, pettang-pettang nailellung akko wawanna, pettang-pettang mangaribi, lo tama mangaribi, nailellung ko wawanna melo yuno. Melo yuno. Akhirnya selamat. Tama wettu mangaribi, iyanaro nassempajang tellung rakang pangulutta Nabi Isa. Itosi sempajang issae, iyaro pangulutta Nabi Musa Isra toi, ifallaleng toi ri Puang Allah Ta'ala. Wenni ifallaleng, nasalama pole ri Fir'aun. Iyanaro nassempajang patang rakang. Nah, jadi sininna iyaro sempajang lima wettu iya appunnangnge, sempajanna na nabi-nabi engka ri olota. Ipalisi memang makkeda, narekko engka tau melo ba matanre onronna ifakalebbi ri Puang Allah Ta'ala nennia padanna rupa tau, patettongi sempajang. Narekko engka tau de' napatettongi sempajang, mustahil naruntu diasengnge alebbireng. Kemudian naik ke atas, iyaro tempona menre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri ase, melewati langit pertama, langit kedua, sampai langit ketujuh. Engka maneng hikmah ri lalenna. Aga hikmana? Iyaro hikmah battoa nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna, makkeda iyaro tungke-tungke langi engka asenna tau makkasiwiyangngi. Di langit pertama, ritellai abid, ahli ibadah. Jadi ko ahli ibadah ki, iyaro tingkatanna pakkasiwiyatta berada di langit yang pertama. Berada di langit yang pertama. Pakkasiwiang aga ripapole narekko ipannennungeng itu namanya adalah abid. Bahkan menjadi wirid masa ri seseta. Yaseng wirid, yasengnge wirid, makkeda to panritata yasengnge wirid, 2 taung siola-ola tuli ipegau iyaro jama-jamang. Sempajang duha misalnya. 2 taunni iyaro sempajang duha tuli ipegau. Itu namanya adalah wirid. Puraki massempajang, mangajiki, tassiddi halaman, itu namanya adalah wirid. Narekko 2 taunni siola-ola ipegau. Narekko engka pakkasiwiang mancaji wirid di masa ri seseta, maka itu adalah kita disebut dengan ahli ibadah. Ahli ibadah. Tentu, insya Allah sininna tomatoakku, silessurekku, anak-anakku iya maneng, tama manenni ri lalenna ewe. Sabab passempajang manenni, passidekkani, pappuasani, kita masuk di dalam kelompok abid, ahli ibadah. Berarti yero pakkasiwiatta sudah berada di level langit pertama. Yang kedua, di langit yang kedua, iyaro malaikat makkasiwiangnge di langit yang kedua, yalengngi gelar ri Puang Allah Ta'ala adalah raqi, ahli buku. Matanre-tanre, matanre-tanre ni cedde umurna tau narekko ahli buku. Bettuanna ada, napakanjangini iyaro sempajanna. Iye nangnge ahli ibadah, engka tau napegau pakkasiwiangnge tapi pegau mopi pelanggaran. Sebab biasa kejadian. Loki mabbere jama, masuklah, tadde bisa salah. Loka masigi massempajang Isya. Massuna, makkaji-kaji mana isi. Artinya dia baru ahli ibadah. Tetapi ketika masuk di level yang kedua, kita sudah berada di level ahli ruku. Bettuanna ada, yero sempajanna mapakanjangini. Sempajanna bukan hanya sekadar menggugurkan kewajiban, tetapi sempajanna, "Inna sholati tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Iyaro sempajanna napakeni ri lalenna atongeng assessona mancaji lainni masseng sesena. Iyanaro narekko massempajang, de napaja simata ipuada visi misi kehidupatta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ya, pelak mana nih, Pak? Pelak mana nih? Makanya iya sempajatta punnanna Puang Allah Ta'ala. Iya jama-jamatta punnanna Puang Allah Ta'ala, totongetta punnanna Puang Allah Ta'ala, amatengetta punnanna Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanaro riaseng ahli ruku. Narekko nayakinini tauwe makkeda iyewe pakkasiwiakku appunnanna maneng Puang Allah Ta'ala. Berarti kita sudah berada di level yang kedua. Yang ketiga, narekko pakkasiwiatta sudah berada di level yang ketiga, di langit yang ketiga, iyaro ko langit yang ketiga, iyaro malaika'e tau makkasiwiang, malaikat makkasiwiangnge koro disebut dengan ahli sujud. Aga bettuanna? Nayakinini, narasakanni makkeda, iye jama-jamatta e, atotongetta ri lewonna iye tanae, ataki tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Appunnanna manekki ri Puang Allah Ta'ala, ataki ri Puang Allah Ta'ala. Narekko yangakuini makkeda, ataki ri yolona Puang Allah Ta'ala, le pancaji manenni sininna jama-jamatta pakkasiwiang. Loki maggalung, loki maddare, loki mappagguru, pakkasiwiang maneng ero. Narekko diyakini makkeda sininna iyewe anu yappunnaiye jama-jamae, anu namana Puang Allah Ta'ala. Supaya jama-jama linota, Pak, Bu, loki galungnge, loki manre gaji, Bu, loki mappagguru, Bu. Bukan hanya sekadar untuk mendapatkan ekonomi, tadi ya. Iyaro Nabitta engka nengka sewwa wettu mabbere jama subuh. Tempona mabbere jama subuh, pura mabbere jama subuh, majjama sibawa jamaah, pada itu mabbere jama biasana jabat tangan. Engka koro, makaropa kasi limanna. Ya, karopa limanna, taro jama-jama, biasa si orang newe, nanti lagi jamaah, karopa limanna. Makkeda Nabitta, magi itu, makaropa limanna. Makkeda iyaro sahabae, iyaro yakkaropaki limakku surona Puang Allah Ta'ala, ko purana massempajang subuh, menre'na ri coppo'na bulue. Aga upegau iyaro? Menre'na ri coppo'na bulue, urappa-rappa iyaro batue. Nainappa utarisiku, wessangngi nonno, loki pasang uwangngi. Iyenaro ufanrengengi beneku, iyenaro ufanrengengi wija-wijakku. Mecawai Nabitta. Nainappa nappiape limanna iyaro sahabat, kemudian dicium. Aga naseng Nabitta, makkeda iye nalima de nanrei apinna neraka. Aga pangajana ri seseta yamaneng, Makkeda, narekko ijama iyaro jama-jamang linota dengan niat karena Puang Allah Ta'ala, melo panrengeng keluargata nasibawa madeceng, melo panrengeng wija-wijatta nasibawa madeceng, tomatoatta nasibawa madeceng. Jaminanna Nabitta, iye walita de nanre apinna ranaka. Jaji aja tapakkurennu. Makkeda iyaro jama-jamang linoe narekko ijamai nasibawa niat madeceng, jaminanna ki Nabitta, makkeda de nanrei olita apinna ranaka. Jaji, aja tapakkurennu makkeda, "We, manrasa-rasa ka kasi. Mappetti kesso dan lain sebagainya." Itu semuanya ternilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, di langit keempat, iyaro malaikat makkasiwiangnge di langit keempat disebut dengan khas. Iyanaritu soli mappakatuna ale. Jadi narekko engka tau makanjani sempajanna, makanjani pakkasiwianna, jama-jama linona, natoli mappakatuna ale ri padanna rupa tau, berarti orang itu sudah berada di level langit yang keempat. Sudah berada di level yang keempat. Ada ini mana? Toli mappakatuna ale ni. Degaga sombong, degaga matampu dan lain sebagainya. Berarti kita sudah berada di level yang keempat. Ye, mi narekko engka toli sombong, ai, de natama kue, de natama kue level keempat. Nappa cece napunai sombong, ingat. Asasi hancur karena kesombongan, Fir'aun hancur karena kesombongan, Namrud hancur karena kesombongan. Andaikan melo ibandingkan accana sibawa Raja Namrud, dewa ya pada. Raja Namrud nulle paling wettu. Ini dia. Kalau mana campur otot. Karena kesombongannya akhirnya hancur. Maka ketika ada orang yang selalu merendah, berarti ibadahnya, pakkasiwiannya sudah berada di level langit yang keempat. Di langit yang kelima, Ritellai kuani. Aga yaseng kuani? Mattongeng-tongenni matturu ri Puang Allah Ta'ala. Dena gaga ri lalenna nawa-nawanna melo mappikkiri makkeda meloi madoraka ri Puang Allah Ta'ala. Dena gaga. Dena gaga makkeda, "We, kanja kapang ri dicarita jai, ya." Dena gaga. Apalagi napegau. Ini sudah berada di level yang langit yang kelima. Engka mopa toli mannawa-nawa melo maja, berarti depa to tama. Insyaallah, ini tomatoakku silessurengku yang mana, dena gaga makkoro dena gaga. Di langit yang keenam, engka riaseng sahid. Yasengnge, di langit yang keenam engka riaseng mujtahid. Yasengnge mujtahid, mattongeng-tongenni makkasiwiang, dena gaga cule-cule ri lalenna. Mappammula salli takabbere tempona massempajang sampai salam selanjutnya. Dena namelo maccule-cule. Narasakanni makkeda di sini ada dialog dengan Allah. Supaya ko ibacai Fatihah, sitongenna sipabbicara sibawa Allah Ta'ala. Makanya, to panritata, ko massempajangi antara satu ayat dengan ayat yang lainnya di dalam surah Al-Fatihah, leppaki jolo, nasaba di situ ada jawaban Allah, dialogta sibawa Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Leppaki, nasaba engka koro pappebalina Allah Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leppaki, nasaba engka koro pappebalina Allah Ta'ala. Makkotoro narekko mattahiyaki, itarangi anakta. Ketika membaca tahiyat, di situlah sebenarnya salam kita kepada Allah. Ya. Mabbere selleng ri Allah. Nasaba iyaro tempona Nabitta sudah berada di langit yang ketujuh. Kemudian menre cedde di Baitul Makmur. Iyaro Baitul Makmur, akkoniro monro malaikat mattawafe. Baitul Makmur dengan Ka'bah silempui. Mattawafai rupa tauwe yawa ko Masjidil Haram, mattawafai malaikat di Baitul Makmur silempu siseng. Akkoniro gangkami wedding malaikat di Baitul Makmur, akkoniro Nabitta menre, kemudian menre cedde, akkoniro nataja pangobbina Puang Allah Ta'ala, akhirnya di alam mustawa, akkoniro siruntu Puang Allah Ta'ala, mabbere sellengi Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah." Akkoniro bere selletta lao ri Puang Allah Ta'ala, tempota tu massempajang. Jadi, ko engka massempajang, aja gaga balai tempona mattahaya. Maka to ita nana di motona dia pole roko desa makkeda bawang nabila, ih, mabbere selleng. Justru di situ dialog kita yang kedua dengan Allah. Mabbere selleng ri Puang Allah Ta'ala. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Nabali itu Puang Allah Ta'ala. Makanya kita harus singgah di sini. Leppangi koro nasaba akkoro meloi nabaliki Puang Allah Ta'ala. Tau ribalie ri Puang Allah Ta'ala. Tamani ri lalenna mujtahid, tau mattongeng-tongenni makkasiwiang. Makanya ketika kita tahiyat, terutama tahiyat akhir, ya, ini harus mulai pakanjaki. Pakanjaki sampai kita masuk pengakuan. Nabaliki ro na Puang Allah Ta'ala. Ah, iyanaro engka pengakuatta, "Asyhadu an la ilaha illallah." Bersaksiki makkeda degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro makkeda pattasawuf e, narekko dene rulle pakanjaki sempajatta mappammula-pammulanna lettu bere sellengnge, minimal ipakanjaki ri lima onrong. Takabbere'ta, yang kedua, tempona ibaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Yang ketiga, tempona ibaca syahadae, iyanaritu nangi intinna tahiyat paccappuretta, kemudian salawat, nennia tempota mabbere selleng. Sebagai kerja kagak mulai pammulai pun lettu cappa'na manisa mana degaga. Apalagi narekko mabette bali meni nappa massempajang. Akkare mangunni. Iya. Kato yero, nasakama kita udah kelari. Dirati moto. Ada misalnya iya, boleh sibawa masijie, watattana mappallawangi. Namo nabaca kita ya Al-Fatihah urang pitu. Dewasa mo urapi. Apalagi narekko anak-anak malolo-lolo pada yang bijatta ro, ai, lari. Akhirnya, massempajang we, de' gaga khusyuk. De' gaga. Ka intinya, iya nangi lima e pakanjaki. Takabbereki pakanjaki pengakuan kita di hadapan Allah, de' gaga battoa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya, idi mi Puang musompa, idi tomi onroi melo tutu. Ya, ko nayakini tau makkada, akko mi Puang Allah Ta'ala melo tulung. Makanya ditentuan tadi, de' gaga melo massanro. Iya kan? Tempona mattahiyaki, ipakanjaki, magi ipakanjaki, nasaba akkoniro dialogta sibawa Puang Allah Ta'ala. Tempona Nabitta menre tarimai sempajangnge, sipabbicarani sibawa Puang Allah Ta'ala, mabbere selleng lao ri Puang Allah Ta'ala, ibali Puang Allah Ta'ala. Kemudian dipakanjaki parengngeratta tempona ibaca dua kalimat syahadat, kemudian ketika kita salam. Pakanjaki. Insya Allah majelis sempajatta, narekko iyewe limae ipakanjaki. Di langit yang ketujuh. Iyaro tauwe ko, iyaro malaika'e ko makkasiwiangngi di langit ketujuh, ritellai zahid. Aga yaseng zahid? Sederhanani atutungenna. Sederhanani atutungenna. Jadi, ko engkana to mallino sederhanani atutungenna, nulle sappake yase'na iyaro, nulle sappegau yase'na iyaro, tetapi dalam kehidupan sehariannya sederhana, berarti dia berada di level anak janda cucu. Apa saya? Tega ki. Apakah kita sudah sederhana? Apa iya? Ini pada dia dulu yang menjaga melodi biwi. Maka kita belum berada di level yang ketujuh. Nappa sepeda yulle mola, yulle melli, motor ni pikiri. Nappa motor yulle melli, yalenni iro to melli oto. Mabelai, mabelai, mabelai pole ri level langit yang ketujuh. Tetapi intinya, pole ri lalenna tingkatanna iyewe pakkasiwiangnge ri sesena Allah Ta'ala. Aga naseng Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Makkedai Pangulutta Ali bin Abi Thalib, narekko de' mullei monroi onrong kaminang matanrewe ri lalenna pakkasiwiangnge ri sesena Puang Allah Ta'ala, minimal muyakiniwi tungke-tungke makkasiwiammu, makkeda iyaro pakkasiwiammu untuk Puang Allah Ta'ala. Iyaro pasanna Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Maka narekko de' mulle monroi iyaro onrong kaminang matanrewe dalam kehidupan kesederhanaan, minimal tungke-tungke makkasiwiang tayakiniwi makkeda iyaro pakkasiwiang ipegau'e untuk nawana Puang Allah Ta'ala. Massumbangki untuk Puang Allah Ta'ala, mappuasaki untuk Puang Allah Ta'ala, sempajangki untuk Puang Allah Ta'ala, laoki kuewe untuk Puang Allah Ta'ala. Iyaro pasanna Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Terakhir, pappasenna Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Iyaro Pangulutta Abu Bakar, tempona pura ilantik mancaji khalifah. Aga naseng Pangulutta Abu Bakar? Nakiringi manengngi sura' sininna to mateppe'e. Ri lalenna rekeng sura'na Pangulutta Abu Bakar, makkeda sura'na, tapatettongngi sempajangnge, nigi-nigi tau de' napatettongngi sempajangnge, cappui hakna ri lalenna agama Islam. Aga bettuanna? Makkeda idi iyaro to mateppe'e, narekko ipatettongngi sempajangnge, sininna hakta ri lalenna agama sellengnge lino ahera nawerekki tu Puang Allah Ta'ala. Tetapi narekko engka tau de' napatettongngi sempajangnge, sininna hakna lino ahera de'na riwereng. Aga bettuanna? Bettuanna, narekko meloki salama lino ahera, patettongngi sempajang. Nalekki hakta Puang Allah Ta'ala lino ahera narekko ipatettongngi sempajang. Iyanaro de' napaja simata yellau. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Apa data falak mai, Pak, di? Bu, di? Engka de' nafalai, kita suruh baca bahasa Indonesia. Ko magi naribaca i paddoangengnge, makanja i ribaca tungke-tungke purata massempajang subuh. Akkuling. Makanja i ribaca tungke-tungke purata massempajang subuh. Pappagurunna to panritata, narekko ribacani makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah." E Puang, alekka sininna decenna lino, leppani koro, aga melo ijama ri lalenna sessoe, lepo maneng koro. Narekko ribacai purata massempajang subuh. E Puang, loka lo mappagguru essoe, alekka lo mua. E Puang, meloka lo murusu makkei essoe, alekka lo mua. Di situlah diminta ketika kita sudah sholat subuh. Ya. Jadi, makkotoro imangnge de' nawedding nabala ko nabaca iyaro. Wa fil akhirati hasanah, e Puang, alekka decenna ahera. Yellau to ko maga melo yellau. Napabbettuangngi to panritata, sininna jama-jamang ahera meloe ribagi, ripegau ri lalenna rekeng essoe, ipau ko. Mappuasa ki misalnya, eh, Puang, mappuasa ka aleka, alomoang, palettu puasa. Engka niatta melo mangaji essoe, Puang, aleka alomoang untuk pegau'i angajingekku essoe. Sininna pakkasiwiatta meloe ipegau ri lalenna rekeng essoe, akkoni riellau. Koni riellau. Narekko ibacai rimunri purana massempajang subuh. Aga barakka'na, Bapak Ibu yang dimuliakan, iye paddoangengnge narekko ibaca rimunri purana massempajang subuh dengan konsep seperti ini, nabantuki Puang Allah Ta'ala pakajajiangngi sininna purae nangnge yellau Puang Allah Ta'ala ri lalenna ero essoe. Hanya baca sih, sih. Hanya tadi rupa banget, labani mulai jam atau dia mau. Akhirnya, makurang banget tak sesi sama Allah Ta'ala. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah. Inaro rampingiki, insya Allah napabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.